Saluti Paluppi an domat häerzlech wëllkomm bei der siwenter Episod vum Let's Eat Bonne Schlupp an dat hei ass erëm eng extra Episod an zwar fir de Gebuertsdag vu Videogames.lu an dofir si mer am gaangen eppes ganz besonnesches ze maachen, dat gesitt der schonn dohannen, si mer e bëssen am gaangen eppes opzeriiten an hei sinn och lauter Këschten a wat ass an deene Këschten? Hoha, alles voller Kuch. Allegueren, oder déi meescht op jidde Fall, ech weess net ob elo schonn alleguer opgefëllt sinn. Jo, an déi sinn alleguer opgefëllt mat Kuch an mär probéieren halt e risege Kuch ze maachen, dat heescht 64 op 64 op 32 an fir dee Kuch do ze kréien, dat war esou extrem vill Aarbecht, déi Woll do muss mer nach, also mir brauchen nach extrem vill Woll. Dat heescht mir misse wa méiglech Schofvereener kréie fir datt mer einfach mol Woll kënnen huelen an esou. An de Moment gesäit dat esou aus. Mir hunn nach net esou vill gemaach, mir si grad am gaangen alles opzeriiten an jo wat, keng Ahnung, wat kann ech nach soen? Jo also ween ass dobäi? Dat ass de Scoopstar. 9 7 oder nach den Tom oder nach Sorry. den äh, de Minecraft Noob hei um Server nee an dann hu mer nach Ja, den ja, äh, de merci. Luxilux an de Crispy mécht och nach mat mee hien ass grad net do hie schafft ähm, ja ech äh, gi soen dass ech dat heiten einfach e bëssen ophuelen an äh, dat Ganzt am Wéi nennt een dat? Wat méi schnell geet. Net Zäit. Net Zäitraffer, mee jo, Dat anert. einfach méi schnell weisen. Dat anert vun Zäitraffer. An dann. Zäitraffer. Ja, de Géigedeel vun Zäitraffer! An da gesitt der, wéi dat Ganzt da entsteet an wéi dat Ganzt warscheinlech da fäerdeg ausgesäit. Also, An den bis Tim ass dann. en Noob. An de Luxilux ass och en Noob. Maja, bis dann, ciao. Sot Äddi. Ciao. Merci. Hunn ech gär. Haha. Genial dat Gefill. Haha, ech hunn déi Musek einfach esou gär. An dann och nach mat Blëtz an et ass Nuets. Ah, esou genial, esou genial. Hoho. Maja, mir hunn e bëssen eppes gemaach, dat ass nach net ganz vill. Mir hunn e bëssen d'Mauere gezunn an ech war elo einfach emol hei ronderëm gelaf fir vun engem Creeper eng Disk ze kréien an ech hunn endlech eng kritt, jou. Ooh, ech kinnt deem stonnelaang nolauschteren, stonnelaang, stonnelaang. Bis dann. Hoho, hei si mer erëm an jo, ech sinn hei grad um Kuch beim Spawn an wéi der gesitt, hei ass alles voller Kuch, jou, e Kuch voller Kuch an hei si mer relativ héich, also et geet esou, et ass net extrem héich, mee wéi der gesitt, hei fënnt ee wierklech extrem vill Kuch, dat heescht 64 mol 64 Kuch. Keng Ahnung wéivill dat elo genau ass, mee dat ass zimmlech zimmlech vill. Also relativ extrem krass vill. An ähm, ja, sou gesäit dat dat Ganzt da vu baussen aus. An vun bësse méi wäitem gesäit et äh, esou aus. An ech fannen dat gesäit zimmlech cool aus. Ähm, also videogames.lu, komesche videogames.lu Menschen. Uewer iwwerall, uewen iwwerall Kuch an dann ja ronderëm ass och nach gesäit praktesch nämmlecht aus. Esou just dass net videogames.lu do steet an äh, ganz ronderëm hu mer nach iwwerall eng Kéier Kuch hinner plazéiert. An ähm, elo gi mer da mol bei déi Schëlder déi hei stinn. Happy Birthday! 195 Memberen, dorënner 4 Aktiver, 6.195 Posts, dorënner 1.274 Spam-Posts, plus déi vum Tom, 312 Threads, dorënner 24 iwwer Minecraft, zwee Admins, dorënner een Aktiven. Alles Guddes, loosst Äech et schmaachen! Jo, ma also déi Schëlder soll ee wann net all ze eescht huelen. Ech hunn déi net wierklech, éier, also ech mengen déi net wierklech éierlech gei. Ech hu se just e bësse witzeg fonnt. An ja, sou gesäit dat heiten dann bannen aus. Joer. An hei ass och nach eng Kéier alles voller voller Kuch. An där dierft dann natierlech heihinner kommen an dee ganze Kuch iessen, dofir ass si och do. Probéier just d'Woll stoen ze loossen. Mee de Kuch selwer, deen dierfe mer natierlech iessen. An u sech war dat et. Also alles Guddes fir de Games.lu fir dat éischt Joer an ech hoffen et kommen nach e puer Joeren dobäi. Allez, ciao!